Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Республикадағы ӱгренҷілер хакас тілінҷе паза литературазынҷа пілістерін кӧзідібістілер. Пӱӱлҷе пу республика олимпиадазы хайди иртті, наа нимелер кирілді бе алай хайди полды ол? Сынап таа, пӱӱл піс пу республика синіндегі олимпиаданы адап салғабыс региональная олимпиада. Ол пістің ікінҷі чылы ол олимпиаданың адын ал чӧрче Михаил Иванович Боргояковтың, чоохтирға кирек. И аның кӧмес ол республика синіндегізін хозыбысхабыс региональный тіп. Паза піс хосхабыс мында школьный этапта иртірерге, чтобы пістің олғаннар, тӧртінҷі класстағы ӱгренҷілер араласхан. Иди пістің прай пу, ниме, школадағы этапта араласхан 1800 азыра олған. Тігі чылдың аны теңнестірзе, ол ікі хати чарым кӧп. Тӧртінҷі класстағылар уғаа чахсы араласханнар, пизінҷі класста ол 700 азыра олған, пизінҷі, тӧртінҷі класстарда иди хозылчатхан уғаа ӧріністіг. Олғаннарға пілерге кирек, хайдағ тоғыстар пар пӱӱнгі кӱнде хакас тілінең палғалыстығ, ол тіпчебіс профориентационный тоғыс. Пістің науказар чол азарға андағ сағыстар ол пӧгіннер турча. Паза олғаннарның хайдағ чайаачы олғаннарны тап, оларны хайди тіпчелер, анаң андар олимпиадада араласарға, паза хакас тілінің, паза литературазының айғазарға кӧніктірері. Вот андағ пӧгіннер пістің турча. И уғаа чахсы ирт парды пу этаптардағы олимпиадалар, пу муниципальный паза школадағы и пістің региональный этап. Хакас тілінің ирткен азығ айының 14-ҷі кӱнінде, ниме, литератураның ирткен азығ айының 21-ҷі кӱнінде, ол хайзы, ниме, пір кӱн ирт парған, хайди таныхталған телекейдегі тӧреен кӱннернің кӱнінең. Уғаа танығлығ ирткен, ниме, чоохтирға кирек, кӧмес піс анзын торжественный мероприятие иртірібіскебіс. Но хомзынысха, пістің пу республикада кискек ағырий пол парыбысхан, 90 пала араласарға кирек полған пу хакас тілінің паза литературадаң, араласханнар 79 пала. Но иди дее араласханнар уғаа чӧпсіністіг. И паза чоохтирға кирек, тоғызынҷы класста пістің олғаннар хозылча, ниме, олимпиадада араласчатхан, оларның саны 17, 18-ке чит парча литературада паза хакас тілінде. А 10, 11 класстарда олар тоғыс классының пірее палалар парлапча, оларның саны 11, 12. Пірееде 13, 14-ке чит парча. Аннаңар мин сағынчам, чахсы ирт парған, пістің чиңісчілер паза призёрлар пу пістің жюринің прай таплап алғаннар. Аннаңар уже муниципалитеттерде пілчелер, кем оларның чиңісчі, кем оларның призёр санына кір парған. Ну, чиңісчілер санында кемнер, улуғ ла палалар ба, 10, 11 класстарда алза, алай наа кізілер табыл пардылар ба? Чоохтирға кирек, пістің сынап таа пу олимпиаданы тігі чыллардаң кӧрзең, Асхыс аймағы пістің алнында парча. Анда кӧп школа, хакас школалары, анда хакас тілін хайди пӧзік синде, чоохтирға кирек, апарылча. Тіл анда читпинче, пар школалар, хайзыларында ол прай школада, ниме, хакас, ниме, средазы, аннаңар чоохтирға кирек, ниме, анда 53% чиңісчілернің паза призёрларның ол прай Асхыс аймағының. 37%-і ол Хакас национальный гимназияның ӱгренҷілері. И 10% анда ӱлес парча пістің Таштып аймағы, Пии аймағы, Ағбан город. Пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын, ниме, хакас тілінҷе паза литературазынҷа кемнер алдылар? Махтирға сағынчам Чоғархы Асхыстағы школаны. Олар пірер паза призёр паза чиңісчі полған полза, пӱӱн оларның ікі чиңісчі, ікі призёр. Ол уғаа чахсы чидіг. Асхыс лицейі тігі чыл полған полза, ӱзер, ниме, чиңісчі и тӧртер призёр полған полза, пӱӱл оларның асхынах. Аннаңар мин махтирға сағынчам Асхыс чоғархы школаның ӱгретчілерін, хайзылары андағ палаларны тимнеп олимпиадаға, андағ чидіглерге читчеткен ӱчӱн. Чоохтирға кирек, гимназияның ӱгренҷілері пӱӱл ікі чиңісчі паза ӱс призёр. Асхыс лицейінде ікі чиңісчі, тӧрт призёр. Аннаңар и наа школалардаң пістің тігі чылдаң сығара тіл пілбинчеткен, ойын пілчеткен олғаннарға піс тоғыс класста хакас тілінең ідӧк иртірчебіс олимпиада. Анда араласчалар пістің Ағбан город, Ағбан пилтірі, Шыра аймағы. И пӱӱл анда читі ле пала араласхан, чоохтирға кирек, Ағбандағы школалар уғаа чахсы кӧзіткеннер постарының пілістерін. Иң, чоохтирға кирек, чиңісчі пол парған анда Олеся Илларионовна Улугбашеваның ӱгренҷізі, Боргояков, адын сағысха кир полбассым. И 22 школаның ікі призёр пол парған. Ол кем, Тюкпиекова Елена Яковлевнаның палазы паза Бахтараева Марина Алексеевнаның олғаннары. Уғаа чахсы, мин сағынчам, тігі чыл пістің Шыра аймағының Топановтағы школа чиңісчі полған, а пӱӱл піди алыс парысханнар тоғыс класста. Ниме, хакас тілінең пӱӱл піс сағабыс, хайди чоохтирға, кӧп чыллар Ус-Чулдағы школа чиңісчі пол полбинчатхан. Ам пӱӱл Татьяна Тимофеевна Тюмерекова чиңісчі ағылды, Ус-Чул школазының тоғыс класстағы ӱгренҷі Асочакова Есения, ол пістің пӱӱл чиңісчі пол парған. Аннаңар мин уғаа ӧрінчем, что андағ опыттығ ӱгретчі пӱӱн тимнеп килген андағ чиңісчіні. Наа аттар сых килген ӱгретчілер аразында, хайзылары чииттер, ол Саражаков Николай Тимофеевич, ол национальный гимназияда тоғынча ікінҷі чылы, тоғыс класста пирді пӱӱл хакас тілінде пір призёр и литературазында ікі призёр пирді. Чоғар Хасхастағы школада чиит ӱгретчі, кем, Майнагашева Анжелика Александровна, ол тігі чыл пирген призёр, ам пӱӱл ідӧк призёр паза чиңісчі пирген. Чылнаң сай пу олимпиада араласчылары санында улуғ ла муниципальный пӱдістер адалчалар, ам ирткен чылларда Шыра аймағы хозыл парған, а пасха аймахтар, кӧзідімге алза, Алтай паза Орджоникидзе че хайди полчалар? Школьный этапта, чоохтирға кирек, пістің Боград аймағынаң пасха, ниме, прай аймахтарда иртірілген. Орджоникидзе аймағында, Орджоникидзевский аймахта, Шыра аймағында, Алтай аймағында, Ағбан-Пилтір аймағында ол прай иртірілген. Муниципальный этаптар иртірілген пістің Шыра аймағында, Ағбан-Пилтірі, Алтай аймағында, Ағбан городта. Аннаңар мин сағынчам, городтардаң пістің только Ағбан городтаң иртірілче. А вот Боград аймағында, вот, анда хакас тілі ӱгренілбинче, аннаңар ол аймах араласпаан. А піди пасха аймахтар хозылчатханы уғаа чӧпсіністіг. Пістің Орджоникидзевский аймахта предмет чіли ӱгренчелер хакас тілін. Мин сағынчам, Харатаста пӱӱл парча класс, 20-ҷі школада, ам олар ікінҷі класста орыс палалары хада ӱгренчелер хакас тілін предмет оңдай, предмет чіли. Аннаңар тӧртінҷі классха читселер, мин сағынчам, олар ідӧк школьный этапта аралазарлар олимпиадада. Олимпиаданың пӧгіні ещё кӧп олған массовость тіпчелер, я, ниме, полған. Что піс ол олғаннарның аразында тап алғабыс таланнығ, тілге тартылчатхан чайаачы олғаннарны. Кӧніктірчебіс пӱӱнгі кӱнде хайди олимпиадада аралазарға, паза хайди тіпчелер, мындағ кізінің кӧңні марығлазарға кічігдең сығара тӧстелген. Аннаңар тӧртінҷі класста араласхан уғаа чахсы, и 700 азыра олған араласханы уғаа морсыныстығ. Аннаңар сағынчам, паза чылдаң пістің, может, ещё хозылар. Андағ олимпиада чӧрімі, пістің тігі чылдаң сығара піди адапча олимпиада чӧрімі. Піс ол таплапчабыс тігі чыл, мының алнында утхан олимпиаданың чиңісчілерін, ниме, призёрларын. Ам піс пу палаларны прай анда идӧк приказ хоостыра пасчабыс, и ол олимпиаданың чиңісчілері, призёрлары олох пістің олимпиада чӧріміне кірерлер. Аннаңар алнында пӧгіннер, олғаннарның аттары чуртир, и олимпиаданың тархыны, ну, полар. Пӱӱлгі олимпиадалар иртіріл парды, че амды пазағы олимпиадаға тимненіс амохтаң пасталыбысты, я? Чоохтирға кизінапсына, піс уже хайди чоохтирға, пу тоғыс тохтадылбинча. Ол мының кӧмес пір-ікі айҷа тохтадыл парза, анаң андар пазох ла піс пасчабыс приказ иртірерге ол олимпиаданы, ол, кажется, что пірдее тоозылбинча. Паза, ниме, искізер, 21 февральда, я, Россия синінде тӧстел парды пістің азылған фонд, тӧреен тіллерні хайраллир фонд азыл парды. Аның учредительлері полча пістің Россия, ой, ниме, Минпросвещение, Министерство просвещения, паза, ниме, Федеральное агентство по делам национальностей тіпчелер. Вот олар андағ тӧстеп алдылар фонд, ол президенттің указы хоостыра тӧстел парды. Ам аны 21 февральда асханнар. Оға ӧріністіг, что андағ фонд пар. Хайзы арал, ниме, тоғызын апарар учебниктерді, ниме, тіллерді тилідерге сығарары, паза ӱгретчілердің пілістерін тилідерге, анаң андағ ол нимелер парчатханы федеральный синде, ол, сағынчам, хыймыраныс парар мында субъекттерде, анзы чӧпсіністіг. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, паза пістің пу олимпиадалар хоостыра прай сурығларыбысха нандыр пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.